Abyāpariyā pahūnā averā abyāpādā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpādā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpādā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpādā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpādā anīghā